Khangnote Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Hong makaisak Pa Suan No hei zongin ah khangnote nakpi takin hanciam in ah Topa phatna sungah nuamsa ngiat in ah maw taw. Sani ni nitak zong nai 7 in ah khangno hun om ahih manin ah kuamah peuh, khangnote bek hi lo in ah kuamah peuh in ah hanciam in ah a tha pia ni cih zong kipulak sawnsawn nuam hang ei. Tu-in ah Topa tungah lungdam kohna maw taw, Shalom ci hong nuam hang in ah i vekpi in dingto in ah tha la zihziah phot dih ni ei. Khut khawng maw taw hoih takin ah kuai dikdek phot ni ei. Man ta maw le, ready maw? Shalom thum vei hong ziahziah ni maw, khut lam ziahziah na. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Topa na tate mimal kim thupha hong pia ta hen. Vekpi in tu kik ni ei le. Tu sun nitak lam in ah eite kiangah Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Sang Bawi le zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah na siapa sam hi ding hi hang. Halleluiah. A masa pen in ah hih banga hun hoih hong pha hong pia i biak Pasian in vangliatna, minthanna le ukzawhna khempeuh tang masa ta hen. Beisa 2016 sung tonpih bek tham lo in ah, tuni 2017 nipi thak, kum thak, kha thak, nipi tawpna dongah hamsatna om lo hi kei, om mah ta se leh, lungkham sinkhamnate om lo hi kei, om mah ta se leh, tuate sungah ei bek hong kalsuansak lo in ah i nung i mai ah hong kikham in ah, hong makaih ngiat i Pasian tungah i lungdam kohna i lahna in ah i vekin ah khatvei i khutte sang lam in ah khutbetna tawh Pasian phatna nei khop pha lai ni. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. La i saksak ahi, ka ngah dia kilawm lo thupha, ka san dia kilawm lo thupha i cihcih tuni in ah kei nuntakna in ah bang na sang thei ka hih manin ah lungdam ing. Hun hong pia pawlpi siate, upa makai a kuamah ciat zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah kei pen tawmkhat hong kigen leng, hih USA kong paina pen i ZBCM sunga i makai le i zahtak khat ahi Sia Pau Khai mate, Reverend Pau Khan Khai i hong vaihawmsakna le ama i hong deihsakna tawh hih lamah ama sangah ci master sin ding, sang kah ding in ah tua vai in ah hong pai hi zaw ing in ah, vai khempeuh ka buai khit uh ciangin ci ni, senpi khit ciangin ah aman hih dan in ah i kimuh theih nang ci ni, a mun dang ka pai zo kei zongin ah Tulsa khuapi peuhmah Zomite khuapi ah ka zin theih nangin aman hong buaipih to lai ahih manin ah tuni i siate tungah lungdam ka koh banah tuni Sia Pau Khai tungah zong hih teng panin ah mipi le Pasiante, Pasian mai le mipi mai-ah lungdam ko ing. Topa'n thupha hong piaksak hen la, mailamah zong hong zatsak semsem ta hen. In ah tuni kei tawh hong kikhawm ci pha deuh ni in ah, kei hong zui le tha hong pia lawm le gual tampi tak zong om in ci in ah, a diakdiak in ah ka khuapih tuipihte, ka pi ka pute hih lam khawng tui in ah, tua le Oral Roberts University pan a ka lawm hoih ci ni, nunseuhte lawmtate ahi zongin ah, MCC panin ah ngainute ahi zongin ah, full panin ah paunote kikhawm khempeuh Topan thupha hong pia ta hen aw. Lungdam mahmah ei. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ni amau a dingin ah. Nungak tangval hi un ah, den ciang kikhop tuah khong ciang na na nohsiat un la. Kiho siam mah le zong senpi toto lel ding hi. Zani in ah mopawi om hangin ah, hong tung ding Sani ni ah mopawi om thei lo ding cih zong thukhun ah om sam ding, um sam lo hi. Ate, den ciang na na nohsiat sak un cih zong hong gen nuam ing ei. I tangval i nungak khawng i kimeihsiat ziak kei le min papi khawng sa thei mawk ai ve. A papi sate ciang la tangval khawng kisa thei leuleu. 2014 khang a kha in ah Tungzang khua Siamsin Min tawh cin i la siam pawl khat le music siam pawl khat tawh Crusade Music Festival cin ah, gospel pai hi ung kal khat sung khawng. Tua le sun khat khami nu, ci deuh ni in ah thugen phuai numei nupi ngang pai in ah ka zin vuah. Deihtaka hong siansuah mawk ai ve. Ei lam i theih dih mate, nupi kha, kha nupite hong siansuah dan pen thuak zawh zong, thuak zawh hatna zong kisam pian mate. I lu pan hong phuai tawh, i puan hong suahsak nuam tawh bang tawh. Pawlkhatte bang cil khong phi ci lai mai veng aw. Tua le nupi khat in hong siansuah lai zangin ah, Sia Sang Bawi thupha pia ding ci deihtakin hong siansuah gawp tua le, Topa Sia Sang Bawi thupha na pia inla, i na nusiat a zi a tate mahmah thupha na piaksak in ci pong mawk ai ve. Ei la tun, kei bang tun kum 26 khawng a pha panin ah, tua lai bang 22, 23 khawng hi in ah. Thunget laitak a la va niau toh seisai ding lang hi pha lo in ah. Ulo pipi amen cih pong mawk a. Tua ahih manin ah tangval lam khawng, papi hi nai lo hing cih zong gen nuam ing ei. Pasian nasem nuam khawng nungakte khawng na om vua le zong kihopih thei maw? Kha le hun sau zong lak sawm keng in ah tuni Pasian hopihna khat ci diam den ah i worship sungin zong lamdang takin ah ka khitui khawng luangin ah nuamsa mahmah ing. I pawlpi ah Pasian om hi. Halleluiah. Pasian in hong makaih cih thei ing. Tua ahih manin ah tuni hun sawt lo khat i kikup khop ding Lai Siangtho den ciang ah keiman hong sing khin ing in ah. Tua mah in ah hih USA leitang kong pai in ah, kong pai ma kipan ci ni, i Pasian pen a lamdang dan. Ama bawlsa na khempeuh in dan khat tek nei ahi ve. Mihingte hi ta leh, nuntakna a nei hi ta leh, a nei lo tawh hi ta leh, amau dan le amau nam ciat in ah na na sem in ah na khuasa uh hi. Gentehna in ah tui tungah a nungta ding ganhing, amau dan ciat mah na gamta. Tui sungah cih khawng mate, mihingte mahmah zong khat le khat i dan kibang lo. I puansilh niten i deih zong kibang lo, i duhdan zong kibang lo. Nam khat le nam khat nangawn zong i geinate kibang lo. Tua mah bangin ah biakna khat le khat zong kibang kei. Gam khat le gam khat zong kibang kei. 2015 December kha hi ci ngel vong aw, Malaysia. Malaysia ka om laitakin a tadinsa khat uh ka sim leh lamdang ka sak mahmah khat zong la hi ka sak khat ci ni. Kawlngam na pai vua leh ci. Kawlngam na pai vua leh na theih ding thu ci-in ah nambat khatna bang ci hiam cih leh, Kawlngam na pai limlim vua leh nambat khatna mi a tamzaw in a kam hong san ding in ah hong kha khaikhai ding hi ci. Ahi zongin ah lau ken, amau pen mihing sa ne hi lo in ah, ei kun za khai gen nuam hi ngel dei ve. Kun za khai hi, lau kei un ci se. Tua leh Kawlngam na pai leh mi a tamzaw in sakak ci-in ah mate, Mangte zong longzia ci khong zong in ah nik i ten hong gen nuam hi ngel, i puan tenten khong gen nuam hi ngel dei ve. Tua dan hong kiteng ding, tua pen lamdang sia kei un, amau dan hi ci. Kawlngam na pai leh dollar a thak sitset lo bang kizang thei kei, tuate lamdang sia kei un, amau dan hi ci-in ah. Amau a dingin ah thu lamdang tawh a kibat hangin ah, ei a dingin ah a lamdang vet lo pawlkhat mate, a tadinsa uh hong ngelh lai zong ahi ve. Kei bang thupi sa ka ci deih takah, ka ci tawh a dingin ah kem sitset. Ka gengen ding ci-in ah maw. Ka cihnopna ute naute aw, gam khat le gam khat zong i dan kibang lo. Tua mah bangin ah biakna sungah i pai tak ciangin ah, tulaitak leitungah biakna lian pen nam li a kiciamteh hi. A masa in ah Hindu, Muslim cih khong mate, ei Christianity, Buddha cih khong. Hindute bang pen, Muslimte bang ci masa deuh ni in ah. Amau a Pasian uh Allah na ci-in ah, the last prophet ci-in ah, kamsang tawpna Muhammad ci-in ah, tua Muhammad i tungtawn khat in ah a Pasian uh Allah kiangah thu na ngen un ah Pasian na bia uh hi. Zong na sia mahmah, a nuntakna uh zong khauh in ah, a upna uh zong khauh mahmah hi. Hindute leuleu ciangin ah i theih den ah, kei bang India kum 9 dektak bang Pasian thu sin in ah om in ah, amau Hindu gam ahi ve, na sia mahmah. Pasian hauh cih takah hau ei Hindute in maw. A muh bangbang uh a bia hi mai. Bawng bia om, gul bia om, singkungpi a bia om, huihpi khong a bia om. Amau hihte a biakna pen Pasian ci-a a lauh man vua a bia hi zenzen lo in ah. Ei bang hi leh nidang in ah dawi bia, kau bia mate, tua pen Pasian hi ci-a i biak hi zenzen lo in ah, i lauh man a kibia ei ve. Dawi in hong nawngkaisak loh nang cih khong mate. Thupha, i thuphate hong laksak lo nang, ahih kei leh natna satna, sihna khong piak lo nang ci-in ah lauhman tawh a kibia hi. Tua dan pian mah bangin ah hih Hindu te zong a Pasian uh pen lauhna tawh na bia hi. Ahi zongin ah ei tapidawte ute naute i hamphat dan, i Pasian pen i lauhman a i biak hi kei. Halleluiah. A biaktak a nungta, nang le kei a dingin ah a nuntakna hong piakhia le a nungta tawntung Pasian ahih manin ah tua a nungta Pasian i biak khak manin ah hampha ngiat hi hang ci zong tu-in ah thu masa in gen nuam ing ei. Tan ciangin Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah tuni tua mah bangin ah i nuntakna tapidaw khat i hih leh i nuntakpih ding thu tampite lakah ci ni in ah nih le thum Lai Siangtho tungtawn a kikum khawm ding in ah Jesu min tawh hong cial nuam ing. Johan a lian 2 a neu 1-na panin ah simsuk ni. Johan a lian 2 a neu 1-na pan, tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kanaan khua ah mopawi om a, tua mopawi ah Jesu nu zong tua pawi ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah a om hi. Jesu le lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna kei hong ko zenzen na hiam?" ci-in, "Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangbangin gamta un," a ci hi. A neu 9-na hong kansuk ziau ning in ah, zuphungpa in zong lenggahzu a suak tui a cep ciangin koi panin hong pai a hiam cih thei lo ahih manin zi nei tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu a khumte hawm masa in ne uh a, mite in a kham gawp khit uh ciangin a geinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum pen teng tu dong na sit lai hi," a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kanaan khua hih bangin Pasian pianzia a neih lam kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat adingin a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kha le Lai Siangtho Thak sungah lungdamna laibu bu li om in ah, Mate, Marku, Luka, Johan. A masa Mate, Marku, Luka hih thumte in ci pha deuh ni in ah, bang dan lam na tam gen hiam cih leh, Pasian a itna uh, Jesu a itna uh, mihingte in Jesu Pasian, i Pasian khawng pen i itna, Jesu i na lamdang septe khawng pen na tam gen hi. Ahi zongin ah hih Johan sungah pen a lamdang le a cituam deuh in ah bang kimu hiam cih leh, mihingte in Pasian i itna sangin ah Pasian in mihingte a itna. Halleluiah. Pasian in leitung mite a it luai manin ah a tapa a piak dongin leitung mite a it hi cih khawng mate kimu ahi ve. Pasian in leitung mite a itna, a khualna pen kitam muh pha deuh hi. Tua mah bangin ah Johan sungah Jesu in na lamdang sagih na bawl in ah, tua sagih le lakah dena i bawl, i simkhiat Pasian kammal pen Jesu in na lamdang bawl masak pen hi ci-in ah a neu 11-na zong kimu thei hi. A lian 1-na en leng Jesu le Nathanael kiholimna hong nei in ah, tua teng pan ah Jesu khua hong zin, ni nih lam hong pai. Ni nih hong pai khit ciangin ah Kanaan khua hong tung. A ni thum ni ciangin ah tua Kanaan khua ah mopawi om. Hih tengah ka thangahna bang hiam cih leh a neu 1-na, tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kanaan khua ah mopawi om a, tua mopawi ah Jesu zong kisam, a nu zong kipai in ah, Jesu le a nungzuite zong pawi va sim ci ngiat hi. Halleluiah. Hih tengah bang kimu hiam cih leh, i Topa Jesu i kiniamkhiatna hi ngiat hi. Halleluiah. Mite i pawi, mite i ngeina khat, mopawi khat ah pen kei Pasian hi ung ci-in ah kiletsakna tawh na om peuhmah lo in ah, bang na ci hiam cih leh, va uap ngiat, va sim ngiat, thupi va sa ngiat, mi tawh kipawl theihnopna lungsim, mi i na khat, ngeina khat thupi a sakna lungsim khat Pasian in, Jesu in hong nei lai zang hi. Amen. Tua mah ei tuni tapidaw nuntakna ah, nambat khatna tu kum pha deuh in ah, 2017, 2017 in ah i nuntakpih ding kong deih in ah hih Lai Siangtho tungtawn bang hiam cih leh, kiniamkhiatna lungtang giat Topa'n a nei kim ding thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh i Pasian zong a kiniamkhiat Pasian. Mihingte le i neih i hauh ciangin ah kiphatsakna lungsim khawng hong kah thei. Tua ciang zong ei sang a lianzaw a haute tungah pen, a pilzawte tungah i kiniamkhiat ding baih bek in ah, a hang a neuzaw bangmah a i sim lohte tungah pen kiniamkhiat nang pen hamsa mahmah hi. I Topa Jesu i kiniamkhiat dan pen kiniamkhiatna man ahi taktak dan. Ama nasepna en leng zong ute naute aw, mipil lua, mihau lua zong om lo in ah, mi minthang lua zong om lo in ah, mi cimawh, mi genthei, mite i pampaih, mite i nawlkhin, natna a nei tuamtuam ahi zong meigong tagahte tungah na hong nak sep deuh se ve. Amen. Tua manin ah tua kiniamkhiatna man a nei kim ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong suah dan mahmah zong en leng tu ciang dong zawng hang kicih sam hang in ah, bawngkuang sung liangah a suak ding kuamah om nai sam lo hi hang. Nung in ah, nung mahmah in ah Christmas mate nasia takin a bawl hi hang. Ko ka khua va naupang khat in a pa kiangah, "Pa, bang cia kum sima Christmas om den kei, Jesu suak den kei," ci bang, "Jesu tam sin cia," a ci le. A pa zong ngaihsunsun ah a dawndan siam bilbel. "Boih, Jesu tam peuhmah lo ding, kum sima a suak hang muamah Good Friday ni sima kithat kik pahpah," ci se. I cihnopna suaksak a sihsak ziau hi lo inah tua kiniamkhiatna lungtang i nuntakna i pom ding ka cihnopna hi. Halleluiah. Amen. Innkuan sung mah panah nang le keimah bang lian hong khangkhia inah hamsatna hong thuak ei. Mite simmawhna hong thuak ei. A tawpna a kiniamkhiatna tawpna kua lang lakhiam cileh ute naute aw, Calvary Cross singlamteh tungah hong lakkhia hi. Mawh nei lo Pasian takpi in, Pasian ta takpi in nang le kei a dinginah hong thuak hi ngeungau ei. Lai Siangtho khong sim leng maw a thuk dan, a khum dan lamdang mahmah hi. Tua itna deihtakin a tel leng ute naute aw, i khutui khong hong luangluang tangial hi ven. I kipalsalsakna khong hong bei ngaungau tangial ahi ven. Ei a dinginah a pumpi tung mahmah zong munawng khat zong om lo ci Lai Siangtho sungah. A singlamteh ama kikhai ngiat nading singlamteh mah hong pua inah pahtawina mual ahi peuhmah lo Calvary mual tungah singlamteh tungah hong kikhai. Mawh nei penpente i penpente i kithah nading mun danpiakna munah nang le kei a dinginah hong kikhai a hingtangin linglukhuhte hong kikhu a pangah kidawt inah site hong bukhia hi mawk ahi ve. Tua singlamteh Topa Jesu in ka nung nong zuih ding vua leh no i puak ding singlamteh ciat na pua ta un ci. Halleluiah. Tua mah ute naute aw, i stage tung khawngah singlamteh i suante, inn kim inn paam khawng i suante thupi lo ci keng, i zahtak piakna hi thupi mah. Ahi zonginah nambat khatna i suan ding i lungtang ahi. Amen. I lungtang a suang lopi inah inn dim liangin a singlamteh na khol phial zongin, na inn kim khempeuh ah singlamteh tawh na um phial zongin a kilamdanna om lo ding hi. Pasian lungtang zong khoih kha lo ding hi. Tua mah tuni takinah ute naute hi lang kikhawm khempeuh khatvei tua kiniamkhiatna singlamteh. Amen. Tua kiniamkhiatna singlamteh, tua thuakzawhna singlamteh i lungtangah khatvei phut ngiat ding, nuntakpih ngiat ding hiam? Bang hiam cileh Pasian a kiniamkhiat lungsim a deih Pasian ahi ve. A kipasakte ka niamkhiat thei hi. A kiniamkhiatte ka sanglam thei a ci Pasian. Amen. A niamna ah zong tui om hi mawk ahi. Pawlpi sung khawng zong maw i kilem phal lo ciang, innkuan sung khawng hi taleh i kiletsak man hi lel ahi ve a taktakin ci leng. Nupa khawng a kiphilphilte khawng hoihtakin a nuntakna zia khawng uh en leu cin, a kiletsak man na hi thei hi. I pasalte khawng kam khat hong ci le nuten zong aw hi maw kei mawhna hi ci thei ziau lo inah kam khat hong ci beh en kam nih tawh thuk nuam mawk hi cianga tua lai-a galpi nihna tung den kei zong nei thei ahi ve. Nupi pawlkhat bang sel, a sel khah vanglak bang mate, a lawmpate i cih ma bang nial khol hi zen ahi maw. Tua rik hi lo inah ute naute, i nuntakna i nupa kal mahmah a zong i pawlpi sung a i phial zong inah kiniamkhiatna lungtang pai ngiat ding. I pasal in kam khat hong cih le zong, i zi in kam khat hong cih le zong aw kei mawhna hi ci ziau leng lungkim lo ding kisa. I pasalte khawng in zong mate nik hoih puan hoih khawng tawh den phei nading hi lai ve maw. Nik thu khawng gen leng pen mun tuamtuam ah ka gen ciang nute pen hong nui zaw deuh se ve. Kei zong Kuala sanggam numei khat nei inah, hih numei pawlkhat bang cipcip pha deuh ni inah nute puan thak khawng a deih vanglakte a na siat dan maw. Kei bang ka sanggam nu Kuala mah sangsia, kumpi sangsia hi inah, khasum a san ciang uh aw nang leisak ning ci-in hong sam se inah, zi a tun ciangah ei mahmah hong thudon vet lo, ama ding bek tanget kei mawk ahi. Tawmna ciang kinuaksuah thei zel inah kei kia khong ciah laulau thei inah. Ka cihnopna ute naute aw, kiniamkhiatna lungsim nei peuh leng innkuan mahmah zong i kisapnate zong khat le khat kitelsiam hi a. Nik hong leisak uh na cihcih sak inah na pasal kiang uh aw hoih luate khong va ci phei ziau lete pen nget zong a kul vet lua nih le thum khong leng phei thei lai ve mate. Khua khat a bang nupi khat si ding hi ta, kilai ta kei ci tua le a pasal le a zite na um ci inah, a pasal le a taten, sorry, a pasal le a taten um ci inah. Tua le a pasal in zi aw bang hong vaikhak nuam na hi hiam, na tateng zia na pasal om ing a cih leh a zi zong pau zo nawn lo, a aw neih zah tawh deihtakin a awng inah nik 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 ci-in a si ci mawk ahi ve. Tua dan khong i om kha diam mate. Cihnopna ute naute i nuntakna ah kiniamkhiat peuh leng innkuan sung khong a nuam hi lel hi. Halleluiah. Pasian kiang pan hong pai tua kiniamkhiatna lungsim tawh, Pasian kiang pan hong pai tua itna lungsim tawh na pasal na zi en zen lete ute naute aw, hih ka pasal in, hih ka zi in, hih ka taten hih leitungah hong nusia mawk leh leitung bupah koikoi ah ka zongzong inah ka muh nawn loh ding mi khat hi zen ve e ci-inah tua itna mit tawh en zen lete a ithuai dan. Halleluiah. Khat le khat khong a ithuai dan. Tua mah ute naute tuni-in ah hih lang kikhawm mimal ciat tua kiniamkhiatna lungtang tua itna gen a nei kim ding Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho sung khongah Pasian in ama a um, ama a zui mite pen bang tawh hong gente hiam cih leh ci le khuavak khong tawh hong gente ta dih ding. Kei bang hih Lai Siangtho ka sim cih lah ka heh suak ai ve, bang ci a cih leh cih khong pen nak thupi lo lua mawte. Dollar pek khat pek nih khong nei leng zong kilei zo thei mai ding ve maw. Ko India lam tawh India gamgi lam khong a omte bang pen hong kihawm thei zel lai ve a mawkna khong a. A hang a hih a thuthuk taktak deihtakin a en leng hih a lamdan dan Pasian in bang ci a cih khong tawh hong genteh cih khong. Tuin lai ang kikhawm khempeuh in ah ci a nei lo kuamah om lo ding ve. I nei i zawng pen phial zong a ci bel kinei kim sam ding ve mate. Ci a ne ngei lo zong kuamah kiom lo ding hi. Ci ne khial a zato tung zong tu ciang za nai sam lo hi. Ci ne khial a khat le khat a kitawng zong om nai sam lo mate. Ci ne a si leulau zong kuamah om nai sam lo ai ve. Thung sung, thung khong a kia cih khong zong kiza nai sam lo. Mihing khempeuh tawh a kilem ci hi mawk ai ve. Halleluiah. Mi inn lusik ah a om ci. Mi kitangsap ci. Tua bek tham lo na bang hi lai hiam cih leh mihing lo ganhing nangawn in duh lai ci maw. Bawng khong a let pen le ci pe le teng zual pah ding ai ve. Nung in ah Indianapolis ah Sia Thang No tawh, Grace Zomi Baptist Church mate siapa Sia Thang No tawh sun in ah khuasung vak in ah tua leh kumpi mawtaw ci diam palik mawtawte lam ngei ah ding in ah hong ham zalzal kei ve. Ken siapa khia sia huate bang ci a ka cih leh aman lampi vuksah luai ciang a ci a khia hi hong ci mawk ai ve. Nuntakna nei cih thadah lampi nangawn in ci duh hi lai ve maw. A thupit dan. Tua ahih manin ute naute i Pasian in hih ci tawh hong genteh cih pen mi khempeuh tawh kilem ding hi zawzen ai ve. Nuntakna nei lote nangawn tawh zong a kilem ding a hong deih hi mawk hi. Halleluiah. Ahi zongin ah hih ci in phatna ngah ngei lo hi. Kiniamkhiat takin a alna bei ngei lo. Ko Pasian nasemte bang khatvei ciangin ah an nek hong kisam thei zel ai ve. No nong sap lo hang maw. An nek hong kisam zel in ah an kham ciang inntekte khong nosiat in ah oi tuni na ci meh lim peuhmah hi kuamah ci ngei peuhmah lo kai ve bo. Ci leng zaw a hai pian hi ding kai ve bo. Ka cihnopna ci lo tawh meh lim lo i Zo paunak a zong mate. Ahi zongin ah ci in phatna ngah ngei kiukiau lo. Phatna ngah ngei kei mah taleh hih ci in a alna cik mata in bei ngei lo. Halleluiah. Tua kiniamkhiatna lungsim. Mite nong pahtawi kei mah inteh ute naute aw. Mite nong lamsang pah kei mah inteh. Ahi zongin ah nang i alna, na kiniamkhiatna tak tawh Pasian na a sem kim ciat in Topa in hih lam mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Khatvei ciangin ah i kha nuntakna le i leitung nuntakna pen hong kilehbulh thei. Paul i nuntakna amah zong Pasian na hong sep cil in a kiliansak mahmah hi. Kei Paul uh hing, pilna nei hing, thukham zui zo pa hing, minam lian panin ang pai hing ci-in ah kiphatsakna tawh na siapa hing ci-in ah na hong sem mawk ai. Ahi zongin a kha sungah hong lut suksuk, hong lut suksuk tak ciangin ah a nuntakna kim khat Paul pan a bang ci hiam cih leh kei Paul uh Pasian nasem khat hing ci-in ah tawmcik khat kiniamkhiatna hong zang hi. Pasian na hong semsem, hong semsem in ah a nuntakna a bei kuan ci ni. A husan tawpna lamah bang kammal pau hiam cih leh, aw kei Paul uh mawh nei penpen, Topa aw bangci a kei nang nasem dingin hong teel na hiam? Nang nasem dingin zong kilawm kei ngei Topa aw, cingtak kei ngei ci-in ah kiniamkhiatna tawpkhak kammal hong pau in ah tua tawh a nuntakna hong bei hi. Halleluiah. Tua mah ute naute aw, khami taktak i hih leh, Pasian tawh a kalsuan mi taktak na hih leh, mihingte le i neih i lam i pil ciangin a kiletsakna lungsim hong khang mah hi. Ahi zongin ah ute naute, tapidaw i suahna hong sawt semsem leh, Topa Jesu hong suah kum tamvei i dawn semsem leh, tua kiniamkhiatna lungtang, tua kiniamkhiatna nuntakna, i nuntakna a khang semsem dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho sung mahmah zong ci a kiniamkhiatte a lamsak ding Pasian, mihingte mahmah zong i kiphatsak luat ciang mite in i sanna hong mu lo zaw in ah i niamna hong mu bek hi. A niamah tui luang ahih manin ah tuni i nuntakna, mate, mite mai mahmah i pawlpi sungah ahi zongin ah innkuan sungah khat le khat mai ah kiniamkhiat in ah, aw kei cih lungtang paikhia in ah, ei a hi ei, ei a hi ei cih lungtang tawh na a semkhawm kim ciat in Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. A banah en suk lai leng, a neu khatna le a neu nihna sung mah ci ni. En suk leh hih teng pan ah lenggahzu hong bei ci. Lenggahzu hong bei ciangin ah bang na ci hiam cih leh, lenggahzu hong bei tak ciangin ah Jesu nu va pai in ah Jesu kiangah lenggahzu om nawn kei ci-in ah va ko ci mawk ai. A taktak cin ci leng hih lenggahzu bei pen Jesu tawh kinaksai loh lua hi. Bang hiam cih leh ama mopawi hi peuhmah lo hi ve mate. A sanggamte mopawi zong hi kei. Mi mopawi khat ah mopawi sim ah a va pai, pawi sim khat hi lel hi. Jesu tawh kinaksai loh lua. Ahi zongin ah hih mipite in lenggahzu hong bei pen mah tak ciangin ah Jesu tawh kisai kei mah taleh kisaisak hi. Halleluiah. Jesu tawh kisai kei mah taleh nang khelhna hi lawmlawm teh a kicing ding lei lo maw ci-in ah amau le amau hong kimawhsiat lo in ah a kisai bek lo Jesu khephungah hong zuan hi vaw. Halleluiah. Jesu khephungah hong zuat tak ciangin bang ci, Jesu zong hong om thong thei lo hi. Amen. Tua mah i nuntakna, I sep i bawlna khempeuh ah Pasian nambat khatna, a nihna mate Pasian nambat khatna koih dih hiam? Dena khatna kiniamkhiatna, tu a nihna Pasian nambat khatna. Topa tawh kisai kei ci kha het lo in ah, i sep i bawlna khempeuh ah Pasian ko tangtang dih cihna ahi ve. Hih Khanante geina khat pen amau hih Mangte pau le hospitality mate hih, eua ci ci ding hiam, zindo siamte minam khat ah a minthang khat hi. Tua ciangin ah hih mopawi cih pen amau i nuntakna a thupi mahmah pawi khat. Ei nuntakna zong thupi ahi ve maw mopawi. Kum sima mopawi bawl cih la om sam lo i ci maw? Mate. Hih dan ah a thupi pawi khat ah lenggah zung bei cih pen nak zumhuai mahmah ding hi. Pawlkhatte mopawi sim i cih samang, a liah thiam khong mah mate a duh a pai zong kiom thei maw? Lenggah zung bei mawk a ciang zumhuai ding. Ahi zongin ah hih a zumhuaina khempeuh amau le amau hong kimawhsiat lo in ah Pasian kiang ko hi vaw. Halleluiah. Jesu khe phungah hong ko hi vaw, ute naute. Tua hi a thupi i nuntakna. Ei pen khatvei ciangin ah, i hamsat hun ciangin ah, i dongto hun, i lungdam hun hi ta leh, Pasian khe phungah i koh ding sang, Pasian kiang i koh ding sang tu hun khong ciang Facebook khong a kiko thei zanzan ahi ve maw? Hih lam bel thei sam khang in ah ko Kawl lam bang, Kawlngam lam bang ci phadeuh ni in ah, kumpi in deih taka hong humcip laitaka hong khah vat ahih ciang, tangah nawi mu ci dih hiam? Phone khong thakhat ut bangah kizang thei gawp ahih ciangah nuam kisa lo kha e, kizang khial gawp. Tangval pawlkhat bang a lawm ngaihte khong tawh sianpi kei leh Facebook khong si nuam ing khong ci veva thei mawk ahi ve. A taktakin bel i si nop leh zong tua gelh kul lo a zong a kisi thei hi na maw? Ka cihnopna ute naute aw, tuate thupi lo ci keng, thupi mah. Ahi zongin ah a thupi penpen ding Pasian sangin ah tuate i thupi sak zawk ciangin ah i nuntakna a kisia ka cihnopna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni in ah a thupi penpen ding i Pasian thupisak ding. A diakdiak in ah ei Zomite Pasian lo tawh koimah a khuasa dingte, a khuasa zo dingte hi lo hiam? Zu le va bangin a gammual ah i vakvai laitak Pasian in i itna khat in i muhkhak sese manin, Pasian i belhkhak sese manin hih ciang a tung kha hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tua itna Pasian hong pia tua pen taisan thei lo gen. Minam dangten thupi sim kei mah ta se leh ei nuntakna Pasian lo tawh koimah a kalsuan zo dingte hi lo hiam? I nuntakna Pasian nambat khatna koih in ah Topa tawh kalsuan peuh leng maw, aman na hong sem peuh leh lamdang lua hi ven ute naute. I san dia kilawm lo thupha zong kisang mah hi. Jesu in lano tungtuangin ah Jerusalem sungah hong lut laitakin ah Jesu i tot nading lampi ah mite in a puanphah, nisuhiang khawng phah in ah nasia takin ah hong dawn ahi ve. A taktakin ci leng tua a kiphah khempeuh pen Jesu tot nadingah a kiphah hi. Ahi zongin ah hih lano in a tungah Jesu tuangsak mawk ahih manin ah Jesu tot nadingah a kiphah hih nate pen a lulu in ah lano in hong sik kha mawk ahi. Halleluiah. Tua mah i nuntakna ute naute, kei hi keng, hi zo keng, siamna nei keng, zawng ing ci kha peuhmah ken. Na nuntakna, i nuntakna Pasian tuangsak in ah Pasian nambat khatna koih peuh leng maw, i sik dia kilawm lo, i pai nadia kilawm lo ahi Jesu pai nading munte ah ei pai kha ding hi hang. Halleluiah. I san dia kilawm lo thuphate sang kha ngiat ding hi hang. Tua mah ute naute, tua i nuntakna Pasian mah nambat khat in ah Pasian mah i nuntakna tuangsak peuh leng, nuntakna a nei lo Mosi ciangkhut nangawn Pasian a zat nop ciang lamdang mahmah hi. A keusa ci mate zong a pau thei hi peuhmah lo hi, hih ciangkhut. Ahi zongin ah Pasian hong zat tak ciangin ah San Tuipi teng khenkham, suangpi panin ah tui hong phulsak, Israel mi khempeuh ci mai ni, Egypt panin ah Canaan gam dongah lam hong makaih, hong tunpih ciangkhut hong suak mawk hi. Tua mah ute naute, na khut sungah bang om hiam cihte a thupi hi masa kei. Bang pil bang siamna nei na hiam, bangzah nei na hiam cihte a thupi masa hi kei. Hong zang ding Pasian a thupi hi zaw hi. Halleluiah. Na neih sunsun, na khut sungah om sunsun Pasian zangsak peuh leteh lamdang lua hi ven. David zong a saili ci taktak leng mi kap nadia zong kibawl hi peuhmah lo hi. Saili tawh mi kap lum cih zong tu ciang zong kiza ngei sam lo hi ve maw? Vasa khat, ganhing khat kap pak nadia kibawl hi. Ahi zongin ah Pasian in tua saili hong zat tak ciang lamdang lua. Gal hoih, galvan hoih pen, hoih lua kisa Goliath bang kap khat a tuk lau zawzen ahi ve maw? Tuk veve zong nung tuk lo, mai tuk hi lai maw? Hong zak ta luai ngei, maisak uh, ka mawhna khempeuh ci kawm a si hi lai ve maw? Ei Kawlngam khong mi i zahtakte mai khong kunsa kipai hi ven maw? A tua dan pian ma Goliath zong Jesu mai-ah kunsa si le uh mawk hi. Pasian in hong zang peuh leh ute naute aw, neu luai ing, a neupi mah Pasian in hong zang peuh leh hong liansak thei. Halleluiah. Tua mah ute naute, tuni in ah Pasian mah nambat khatna koih peuh leng cih a nihna gen nuam ing ei. Tua ciangin ah a ban ah en suk lai leng bang ci hiam cih leh, hih tengah Jesu nu in Jesu kiangah hong koh tak ciangin ah ci, Jesu in zong thakhat in ah nasep hong kipan pah lo ahi ve. En suk sim suk suak leng, bang ciang na lunghimawhna kei kiang ko na hiam ci-in ah Jesu in a nu kiangah na ci-in ah, keima hun tung nai lo hi ci-in ah na dawng ci. Halleluiah. Cihnopna Pasian in hun khat nei cihna hi, ute naute. Ama hun tung lopi in ah ei le ei deihtakin ah i kisan hangin ah bangmah piang thei lo. Ahi zongin langkhat, lamkhat ah Pasian hun tung peuh leh bangmah i hi kei phial zongin ah a kitung hi lel cihna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-a Kanaan pawi a om mite bangin ah Pasian zia khat i ngak zawh ding zong kisam hi. Ei pen tua hi lo thu khong i nget tak ciang i get phet khong ngah nuam pah saisai mawk mah. Pawlkhatte bang a get ma ngah nuam hi lai ve maw? Tua ding hi lo in ah Pasian zia i ngak zawh ding zong thupi hi. Lai Siangtho sungah Pasian i mizat taktak i cihte pen kuate hiam cih leh ama zia le tong a ngak zote. Halleluiah. Abraham i nuntakna Pasian in leitung buppi pa kong piangsak ding a cih laitakin ah bang na ci hiam cih leh, ta zong na nei nai lo in ah kum tampi, kum 25 bang ci Lai Siangtho siamte a gen ciang na ngaksak hi. Joseph zong a mang mat phetin a kumpi huang sungah na omsak peuhmah lo. David nuntakna zong mate, Samuel zongin Pasian in Israel kumpi dingin a sathau a nilh ciangin ah thakhat in ah Israel kumpi na tung peuhmah lo. A kikal ah hamsatna tampi tak na tuak in ah, a hang tuate sungah amau Pasian na len in ah, Pasian tawh kalsuan in ah, Pasian zia khat, Pasian hun khat hong ngak tinten tak ciang a tawpna Pasian in gualzawhna na pia veve vo. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute aw, i tapidaw nuntakna mahmah zong khatvei ciang thupha i ngah ding ciang ze-etna hong tung hamtang hi. Ahi zongin ah tua ze-etnate hih Pasian mizat David-te mah bangin ah, Joseph-te mah bangin ah Pasian tawh do khawm peuh leng a tawpna gualzawhna in hong matut veve hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin hih hamsatna sungah Pasian taisan lo in ah, Pasian zia le tong a ngak zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ei tapidawte pen khatvei ciangin ah ze-etna pen en a pualam khawng panin ah lamen kha thei ve. A taktakin ci leng pen hih khatvei ciangin ei tapidawte na i ze-etna pen a pualam pan zong na tam hi lo in ah i kiang khawng pan zong na hi thei hi. Pasian nasemte bang ko Pasian lamah a kipia zaw deuh ci mai ni in ah, Pasian thu lamah a lut zaw deuhte bang ze-etna pen Pasian nasep pihpihte khawng mah in gen siasia thei mawk ahi. Joseph zong dum sungah a khia pen midang na hi peuhmah lo in ah a sanggamte mah hi. Ahi zongin ah aman tua khempeuh itna tawh na thuak in ah, mate, Pasian tawh na keu in ah, Pasian tawh na kalsuan veve ahih manin ah a tawpna tuate pen a mai-ah hong khuk ding hi lel ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute aw, na huang sungah na haikung mite in suang tawh a den leh lunghimawh ken, na haikung in ngah nei cihna hi lel hi. Mite in hong nenniam a leh lunghimawh ken, nenniam tak cin sang sa, sa ta cihna hi zaw hi. Halleluiah. Hong kinawl khin leh zong lunghimawh ken, nawl khin tak cin lian hong sa ta cihna hi zaw ahih manin ah Pasian tungah, Pasian phatna, Pasian nambat khatna koih in ah Pasian phatphat lel in. Phatphat lete na phat Pasian nang phat ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna Pasian nambat khatna koih ding, Pasian zia ngak in ah Topa tawh kalsuan in ah i Pasian phatphat ding, lungdam koko ding hi ngiat mawk ahi. I seppi bawlna Pasian mah liansak ding, Pasian mah ko tangtang ding, lungdam koko leh i koh ding lungdam hong bawlsak thei Pasian hi. Halleluiah. Hih lungdam kohna cih khawng tawm hong gen pak lai leng lamdang sa mahmah hi ing ei. Sia Pau Khai gen khat ka zak ci ni. Buhcimtui khawng na nek laitakin zong lungdam ko in, tua leh Pasian in aksa meh hong pia pah ding hi ci se. Pasian kisuang ding ci. Aw hih pa, buhcimtui nangawn ka piak laitak lungdam hong ko ci leng, aksa pia kei mawk leng kei ka maizum in ci, ci ding a Pasian in. Amah kisuang ding a thupha aksa meh khawng pia ding ci se. I nuntakna ute naute aw, i sep i bawlna Pasian kiang lungdam ko ding. Na tate khawng a cinat leh zong na zi khawng ngikngik inla, hang pah gamgam se ken. A cina thei ding tangpi a Pasian hi zaw hi. Halleluiah. USA bang pen no bill khawng tam in ah, na mawtaw bill khawng, na inn bill khawng tun leh zong lungzin ngaihsut ken. Inn bill, mawtaw bill pia thei sen dia Pasian in USA leitung ah hong kha hi lo maw? Halleluiah. Na mawtaw khawng mi khawng in hong nawksak leh zong lungkham ngaihsun ken. Mite i nawksak theih ding mawtaw hong pia Pasian hi. Mite nawk ding nawk kei leh nei dah ziau ve mawtaw kuaman nawksak lo. Baih mahmah hi ve. Ko Kawlgam a te bang a tamzaw lungkham se lo kai bang hiam cih leh hong nawksak ding om lo leh lai ciam aw. Tua ka cih nopna, thu khat peuhpeuh ah lungkham ngaihsut lo in ah Pasian tawh kalsuan khawm, ama zia khat ngak in ah lungdam ko khawm ding ka cih nopna hi. Halleluiah. Tua hi peuh leh bang ci hiam cih leh a neu 9-na, zuphungpa in, hih a makaipa in tangvalpa sam ci ta. Sam in ah mite in lenggah zu a khumte hawm masa in na gawm mah ta leh, nang in a khum penpen, a lim penpente a tawpna dangah na sit hi ci-in ah pahtawina na pia ci mawk hi bang. Pasian tawh kalsuan khawm in ah kiniamkhiat takin ah Pasian zia ngak peuh leng ute naute aw, i nuntakna mahmah zong hong lamsang, mite mah in zong khum hong sa cihna hi lel ai. Thupha veve zong Pasian kiang a pan a hong pai pen khum zaw cihna hi. Halleluiah. Tua mah ute naute, Pasian kiang pan a hong pai, Pasian bawlsa lenggah zu bangin ah mite nuntakna adingin ah, i nuntakna a khum dingin ah i ut a leh Pasian zia ngak ni. Halleluiah. Pasian tawh kalsuan khawm ni cih zong gen nuam lai ing ei. Tua leh hih a tawpna lamah ci ni. tengah hih a neu 11na en leng, Jesu in hih bangin a na lamdang a bawlna tungtawnin bang ci hiam cih leh, Jesu in Pasian a neih lam ci ni, kilangsak in ah a nungzuite in zong Jesu um hi ci. Tua mah in ah en kei leng zong bang ci hiam cih leh, Jesu nu in a nungzuite kiangah ama hong gen bangbangin gamta un ci. Hih tengah thumanna cih khawng zong thupi mate. Tua ciangin ah 11na, den a i sim 11na sungah Topa Jesu in hih na lamdang a bawl masak penna tungtawnin ah a nuntakna Pasian a neihzia kilangsak in ah a nungzuite in zong amah um ci mawk hi. Tapidawte i nuntakna a tawpna dingin ah ka deih bang hiam cih leh, i Pasian in pen i nuntakna hih leitungah hong pia cih pen hong mawk nuntaksak hi peuhmah lo in ah, i nuntakna tungtawnin ah hih Jesu mah bangin ah Pasian i neih lam a kilangsak ding. Halleluiah. Mite a musak ding. Mite tungah teci a pang ngiat ding i nuntakna mah tawh tua dia Pasian bawl na hi lai zang. Tu-in ciang mipil mahmah hi ve, Pasian thu khawng ei sang bang a thei zaw vive biak, tapidaw lopi khawng zong mate. I kampau sangin ah mite in i gamtatna hong ne nuam zaw ta hi. Ei tapidawte pen khatvei ciang i gal lian penpen midang hi lo in ah ei mah hi thei hi. Khatvei ciangin ah ei le ei ki-uk zo lo hi. Lai Siangtho Paunak 16 sung hi ci veng aw. Thahatna sangin lungduaina hoih zaw a, khuapi khat uk zawhna sangin ah ei le ei kikep zawhna, ki-uk zawhna hoih zaw hi ci. Ei le ei i ki-uk zawh loh tak ciangin ah mite a ni zong nektak cing lo thei kha hi. Tua ahih manin ah hih Jesu mah bangin ah ute naute i nuntakna, i nasepna, i silbawlna, i kampau luhekna, na khempeuh i nuntakna tungtawn ah mite in Pasian a muh lua hiam cih zong i kisittel kul hi. Halleluiah. Teep le muam a kipan dawn theih niknikte mahmah zong tuni-in ah i nusiat kul mawk ahi. Kawlngam khawngah zong namtui tuan lo am phitphet. A Malaysia khawng zong tung kilamdang tuan peuhmah lo. A USA tung lailai, nam semsem khawng i hih lai mawk leh ute naute, vantung gam ah la kinamto thei sam nawn dingah um het lo ka hih ciangah hell gam khawng mah i namsuk litlit khawng kul thei ding maw? Tua hi mah bangin ah ute naute, hih ciang dongah Pasian in hong kha buang in ah, halleluiah, USA leitang dongah Pasian in hong koih buang sam ahih ciangin ah i nuntakna mahmah tawh zong Pasian i neih lam kilangsak ding hi hang. Amen. Khanggui kikhelsak ngiat limlim ding hi hang. Piancil a lian 32na sungah Jacob in a khanggui kikhel nangin a bang na ci hiam cih leh, a leitung na khempeuh nusia in ah Pasian tawh hun la hi ci. Tuni in ah i khanggui kikhel nang, thupha ngah lo khanggui panin ah, zu nene khanggui panin ah, ute naute, zuaukhem khanggui panin ah, thupha ngah khanggui, Jacob pan ah Israel i min i laih theih nang, i khanggui i laih theih nangin ah, i leitung nate mahmah, i teep le muamte ahi phial zongin ah, ute naute aw, i nusiat ding i kiphatsaknate ahi zongin ah, mite mawhna bekbek i muh theihna lungtangte zongin ah, i leitung nate khatvei nusia ding hi hang. Halleluiah. I nuntakna mahmah tawh Pasian pianzia kilangsak in ah Pasian pahtawi siam ding hi hang. Tua hi peuh leh i Pasian hong lungkim ding hi. Ei tapidawte pen, ute naute aw, biakna dang tawh i kibalh lohna khat bang hiam cih leh, i Pasian pen i tuk ciangin zong hong nusia ziau lo Pasian hi. Halleluiah. Hih tengah mopawi kibawlna pen lamdang peuhmah Jesu inn hi lo hi. Mi inn ah Jesu va pai hi zaw hi. Jesu inn ah lamdang bawl a tamzaw pen a inn sangin ah va pai a va sem hi zaw hi. Lazarus a sih zawh ni thum phata uih ta ci Lai Siangtho sungah, a si luang Jesu kiangah kipaipih kei ve aw. Jesu va pai in ah a si luangah va phong ngiat mawk ahi. Tua zahta a kiniamkhiat Pasian ahi ve. Ei mahmah zong khatvei ciang mawhna nei kisa in ah Pasian kiangah i pai zawh loh hun laitak nangawnin hong nusia ziau het lo in ah, i omna phual nangawn ah, innsung bangkua nangawn ah a lut a hong lut, i nungah hong sulzuih ngiat, thupha hong pia nuam lo kisa, hong dawpdawp Pasian nei kha lai zang hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua kiniamkhiatna Pasian i lungtang ci ni. Tua kiniamkhiatna Pasian mahmah i nuntakna, tua singlamteh posak in ah, i nuntakna, i sepi bawlna Pasian mah nambat khatna koih in ah Pasian tawh kalsuan khawmin, ama zia ngakin, ama thu mangin, ute naute, i nuntakna tawh teci a pang zo den dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha leh hun i vekin ah dingto ni ei mate, i vekin ah dingto ni in ah a tawpna lam ci ni in ah. La khat sa ngeingai ni, worship team teng kahto hen la. Tua na sin thu sun leng maw a cih la khat sa ni in ah. Hello, hello. Lungdam hang ei nguai. Tuni in ah, Sia Sang Bawi, nang tu laitak na sang kah nang pen koi lai pak ai ta? SBTS sang. SBTS sang. Tua leh bang sin sawm? MA hi, master. MA. Hai leng nguai, tuni in ah i tate, ka tate master sin hen a ci teng khut lam dih tawng nguai. Ka Ka tate master sin e cin e, khai khut beng ziahziah dih tawng ei. Amen. Tua ni in ah tua i khutbetna kipsak ing hi hang. Upate in ah sumpi bawm hong kaihkhopsak hen la, hih tua na sin thu sut leng maw cih sungin ah sutsia tunna nei nuam hi hang. Ken amah thei ngei lo hi, ka vei khat muhna hi. A khua zong a man pulak lian lo in thei lo lai ka hi ve. Na khua koi lai mah le Sia Sang Bawi? Tauleng maw, Kawlpiah teng e, lungdam e. In tuni in ah amah sangkang ahih manin ah pek khat na piak leh nipi khat a sumpi khia ding a sik na hi hi. Pek nga na piak leh zingsang khat tazisa nek nang a khia na hi hi. Tua ciangin a 10 na khiat leh an nek khat a taih na hi a, 20 na khiat leh ni khat a nuntakna a pia na hi hi. Ahi zongin tuni in ah pek khat tek i khiat ngawm lehang kum khat sungin sangnaupang hihna tawh a sumpi ing cin zo hi hang. Amen. Ahi zongin a tam thei a piangin Topa'n thupha hong pia ta hen. I tate hih lai-ah i om hangin MA hong sin kim lo kha thei ahih manin ah i tate MA ciang peuhmah hong tung hen i cih leh sumpi khia tak tangtang tek ing hi hang. Amen. Tua ahih man tampi na khiat leh zong lungdam, pia nga na khiat zongin ah lungdam. Nong puak zahzah, na neih zahzah sumpi donsak nuam hi hang. Ken thungetna kong nei ing a, sumpi dongin makaite a mai hong pai hen la, ken thungetna hong nei tongin tu khit tak ciangin ah hih lai-ah tua na sin thu sut leng maw cih sa in ah thupha piakna tawh i hun a zawh bawl ling hi hang. Thakhat lakin hong ci ka hih manin ah a lamdangin na tuat uh la, ken ka theih ngei hi lo, ahi zongin ah tuni in ah i Kawlngam pan MA sin thei nga hong pai khat ka lungdampihna tawh mikim in saici tu ing hi hang a ci hi. Sumpi apna ken thungetna hong nei hi. Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in Topa nong makaih a, hunte hih tan ciang nong zawhpih manin nangma tungah lungdam thu ko na min kong phat uh hi. Pa Pasian, tuni in Sia Sang Bawi Kawlngam leitang panin MA sin thei ing ciangin nong lapsansak manin Topa, Zomi aitangin le pawlpi aitangin nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ama tungah sutsiat tunna nei ka hih manun Topa, hih ka piakkhiat sumte in ama nuntakna le ama sangkah sungah a kizang thei sum manphate suak ngiat ta hen. Hong piakhia mimal kim tungah nangma Kha Siangtho in thupha hong piaksak inla, Topa, piakkhiat zawhna thupha le tu le tawntungin hih MA a sin thei mi khat a pahtawina uh hangin amaute bangkua sung tekah amaute piakkhiatna hangin MA thupha, pilna thupha ngahna uh suak ngiat ta hen. Jesu min tawh na khut sungah ap ung Topa Pasian aw. Amen. Hai le lungdam hang ei, tua na sin thu sut leng maw cih Topa min phatna sa ziahziah in ah, tu ciangin ah Topa hoihna hangin ah thupha piakna tawh hong zawh bawl hi hang ei. Tua na sin thu sut leng maw, tua le niam sin thu. Theiphak lo sa lungmawlte i hi. Tu Pasian itna bangin ei din khua hong vak. Tun a tate hi hang ei. Man na sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat ding. Tua na se lungmawlte tun a hong domsang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lian i sang na e. Zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zong khia ta. Pan na sai la lawm le satnate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina heh lo banga hun khualna, Topa ei ding hoihna e. Khuanna sai la lawm hi, a kilawm seng bua tawh, vanglian Topa min phat ding. Tua nasia lungmawlte tun a hong dom sang ta, Topa ei ding hoihna e. Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, tuni-in ah kong lasakna uh, kong phatna uh, kong biakpiakna uh a ngimnamtui biakpiakna hong hisak ta in. Topa Pasian, tuni-in nangmah phatna langsa ahi zongin praise and worship pan kipan piakkhiatna tawh a kihelkim mimal nuntakna sungah tu le tawntungin nangma nopna thupha hong tung ta hen. Hih tan ciang hun nong zawhpih a Topa, nangman nong makaih mah bangin ka lasakna uh om bangin Topa, nangma hang bek tawh hih ciang tung ka hih manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in hih lai-ah hong kikhawm thu-um mimal kim nuntakna sungah nangman thupha hong piaksak inla, nangma maipha amaute tungah hong tan ta in. A sepna uh ah lawhcing henla, kal khat sung tawntungah nangman ompih ngiat inla, mai Nipi Siangtho ni-in lungdamna biakpiakna hong pia thengin na tate tungah maipha ngah ta uh hen. Na tate tungah Topa suahtakna, cidamna, nopna thupha om ta hen. Tuni hong kikhawm thu-um mimal note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, makaihna, Kha Siangtho ompihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen.